Ingdeng 58 KSA amahang kethek arni HDC atum pen Kolonga Krungjeng aklam along katalon. Kanchas Dekom abitung atum Article 244A aputhak choche chunche pen kachesongji aphan Delhi rongsopi an kebar. Hamren rongsopi dongput Baithalangso Khanduli NEC atovar nonpu nonpen tangtedet. Kardom, neli Karbi Birta thanbang Sami Sonaris Rahangki, non arjutha birta angton pen. Jakhong niphai 21 arni Kolonga Krungjeng alam along Hamren District Committee KSA ahin pen ingdeng 58 KSA amahang kethek arni talondun. Adap porphai 9 apor pen KSA alama Hamren District Committee ameiphu pensi pangjarpon. Lapen labangso amei along HDC ameiphu Samson Ingti pen mei kacharipon along Bisnu Teron pen mei alamthe jaipon. Bangso amei along Ramsing Ronghang pen alohi sarpo aman pen chetongdunsi mei ardi pidun. Lapen KNCA Central Committee kongchunbangpi Protima Inghipi, Convener Women Cell Bina Rongpipi, KSA CC dunmeiphu Samson Teron, kongchunbang SGB Association Sikari Kathar, Kheroni Press Club ameiphu Mohon Teron, Sambadik Sangtha ameiphu Biren Singh Inghi, lapen anparta KSA klembangpi bangphu atum chetongdun pen ardi pidun. Labangso amei along CC dunmeiphu mate observer Samson Teron pen lamthe kejaipon ke Karbi Lo Charli Asong atum jongsi khei apharman klemponpe pulote Karbi akhei ke kevir angtheklo. Lasi KSA pensi pangtangpon nangpo lapen political parties atum aphan ke ining chethe kavedet ajoine political parties atum ke khei pachingthur aphan klemponpe, lasi amethang akhei pachingthurponji pulote KSA asong pensi klempon nangpo. Lapen puthot lamthe ningjepon thu ke KSA angbong ta kachetonte ajoine pini KSA inglongpho pen ta chekak nangkoklo. Athema inglongpho KSA atum ke khei aphan le keklem asong kali. Lasi inglongpho KSA atum ke RKMS pen kachekarlu asong pusi ningjepon. Lapen labangso amei along KNCA kongchunbangpi Protima Inghipi pen lamthe kejaipon ke Karbi Anglong adangpi along araki ahormu aputhak kepavirji aphan KSA pensi chesongponvek nangji. Lapen KSA atum ke political parties kali, lake students organization apot khei apharman keklemponvekji lapen Karbi akhei pachingthurponji pusi ningjepon. Lapen labangso amei along lamthe kejaipon thu ke Congress Party punon, BJP Party punon, National Parties atum ke kheiso mate Karbi akhei atum aphan kepavirji asaisi keklemponlok. Athema kedamtang Congress sorkar ningkan 10 dokok aphi sitame Karbi Anglong kachesong aputhak mate hemprek aputhak kepachunji kalisi kepavir asaisi keklemponlok. Lason thakthaksi non BJP sorkar dokok aphi sitame Karbi akhei kachesong aputhak Article 244A kepachunji kalisi Patanjali aphansi longle kepek asaisi keklempon. Athema BJP aparty atum ke kheiso atum aphan kepavir aparty veklo. Athema BJP aparty ke Brahman aparty lo, lasi kheiso atum aphan kepavir aparty pusi ningjepon. Delhi rongsopi along non doponbom Parliament summer session ahut Karbi Anglong lapen Dima Hasao alongri aphan kapanongtang Article 244A aputhak choche dunje pen kachesongji aphan Kanchas Dekom abitung atum Delhi rongsopi an bartanglo. Nangpachun piponvek nangji pu Delhi Jantar Mantar along choche dunje pen kachesongji aphan Kanchas Dekom abitung atum Jakhong niphai 21 aningve porphai 10 ra achitim apor malom Diphu rongsopi pen kachesongji aphan New Delhi rongsopi an kepale damji aphan bartanglo. Choche dunje kachesongji arni Jakhong niphai 24 arni adap porphai 8 pen arni tili pho an kachesongji aphan pathikponlo. Kachesongji nihang do-an atum vanglapnon chesong along klam along pusi Khorsing Terang pen pachinipon. West Karbi Anglong District along kedam kevang mate kacheleng atovar ekrong nat ta kemesen kave ajok kacheleng arat atum thedung akesung chetong nangrintilo pusi KAT News Channel apherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Hamren rongsopi henlo West Karbi Anglong District ahem pilo mate headquarter lo. Bonsitame bangso rongsopi kedamji aphan sungkrung binong. Atheke Hamren rongsopi dongput Baithalangso Kanduli NEC atovar do pusitame keno thektiklo. Karbi Anglong District MP Biren Singh Engti kedamtang 2011 aningkan September 12 arni kilometer 60 an kahelo kacheleng atovar apharman sika koti 71 an atangka panongsi bangso NEC atovar Hamren rongsopi along tovar along-e somponlo. Lapen bangso ahut kachetongdun ke Baithalangso MLA Doctor Mansing Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Joyram Engleng, HAD Minister Khorsing Engti lapen Bokajan MLA Klengdun Engti atum henlo. Bonsitame nonpu nonben anta bangso tovar patang thekthedet hangjanglo. Lasi ongdung arat atum pen kachethanpon ke tovar kaselamji aphan pura long-e kesompon ahut MP Biren Singh Engti pen narikol kangthu ahut inghanghedet apotsi tovar tangtedetlo pusi ningje rinti. Pinpur me bangso tovar contractor halaso ahut kelongdun ke Rongkam Warisa lapen Napoleon Kathar atum henlo. Rongkam Warisa abang ke bor-i bor-a pen patanglo. Bonsitame Napoleon Kathar abang aphan kam keklem angthek kememedet ajok blacklist along amen padokoklo. Abithu puthot NM Enterprise lapen Purbanchar Supplier and Contractor atum aphan paklemthulo. Bonsitame NM Enterprise atum kam keklem ahok kavedet ajok latum aphan ta paklem longledetlo. Halapu Purbanchal Supplier and Contractor atum Baithalangso pen chengsi kilometer 9 an black topping akam klempon pen patanglo. Puvoiphit sitame keklem kememedet ajok puthot heno thulo. Ajat punat rat atum lapu-an aningkan kesung chechak nanglo puta rat atum chethan rinti. Lapen jongsi kam keklem thekpon longlelang pulote prapjin pen tovar aputhak kachesong padoji puta chingkrin rinti. যোৱা ৰাস্তা বি নাই, ৰাস্তা ইমান বেয়া। কোনটো ৰাস্তা এইটো? এইটো ৰাস্তা NEC আলি কয়। আৰু আমি বহুত দিগদাৰ হৈ গ'ল, ৰাতি ৰাতি বি অহা যোৱা কৰিব লাগে, কাম কৰিব লাগে, অহা যোৱা বহুত দিগদাৰ হৈ গ'ল। এখন বৈঠালাংচ টু খান্দুলি NEC ৰাস্তা হয় এইখন। কোনো হেৰি চৰকাৰে চোৱা চিতা কৰা নাই। আৰু আমি শুনিছো কণ্ট্ৰেক্টৰক দিয়া হৈছে বুলি, কিন্তু ইঞ্জিনিয়াৰ গাফিলতিৰ কাৰণে এইটো আজি কণ্ট্ৰেক্টৰে কাম নকৰা হ'ল। শ্যাম শৰ্মা, কামপুৰ NECৰ আণ্ডাৰত আছিলে এইখন ৰাস্তাটো। গতিকে আমি এতিয়া যিটো দেখিছো জৰাজীৰ্ণ, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যিটো ডিষ্ট্ৰিক্ট হেডকোৱাৰ্টাৰ, কিন্তু আজি ইয়াত মানুহ আহিবলৈ হেৰি মন নোযোৱা হৈ গৈছে। আৰু লাজ লগা কথা, আমি কোনো প্ৰশাসন আছে ইয়াত বা পলিটিকেল লিডাৰ আছে, MLA আছে, কোনো ইয়াত মাত নামাতে। গতিকে আমি পাব্লিকে আমি অতি সোনকালে এইটো ৰাস্তা এগেইনষ্টত আমি এতিয়া জংগী আন্দোলন কৰিম বুলি ভাবি আছিলোঁ। বুজিছে যে সৰু গাড়ীকেইটাত যাবই নোৱাৰা হৈছে, VIP কেইটা আহে, ডাঙৰ চকা কাৰণে সিহঁতে কোনো গম নাপায়, ৰাস্তা দেখা নাপায়। কিন্তু ভুক্তভোগী আমি ৰাইজ। এইটো ৰাস্তাটো আচলতে বহুত দিনৰ পৰা হৈ উঠিব লাগিছিল, যিটো কাৰণত হৈ উঠা নাই। আৰু যে কণ্ট্ৰেক্টাৰ বা তেনেকুৱা কামৰ কাৰণে ঠিকাদাৰসকলক যে নিদিয়া, সেইটোও নহয়। টকা পইচা চব আদি কৰি মানে ডিপাৰ্টমেণ্টে ঠেলি দিয়া হৈছিলে, কিন্তু ইয়াত কাৰ্যকৰী হৈ উঠা নাই। Congress sorkar atum bangso atovar pangchenglo setame chupatang thekthedetlo, lasi non BJP asorkar atum bangso atovar patang thekjima? Assam Yuva Morcha pen Karbi Anglong apharman banghini abangphu aphan arpu pekpon tanglo pusi pachetak alo pen pachinipon. Karbi Anglong BJP riso ajakong kepangtang ponji aphan Assam BJP Yuva Morcha pen Longki Rongpi aphan East Karbi Anglong lapen Purno Ronghang aphan West Karbi Anglong kelang arpu patang pen arpu pipon tanglo. Lason thakthaksi Assam along kedo district 38 along ta district Yuva Morcha kechari ji aphan arpu pekpon tanglo pusi Assam Pradesh BJP amaiphu Anup Barman pen pachetak alo along pangdakpon. Birta abang ke lapu-an si kangton-iklo, lang-ibom tha KAT News Channel, tumi thakme, kurvangthu.